RVA Jinghpaw nsen hpe hkap yu madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ngwi pyaw nga myit ga law. Dai ni na lamang hta, hpung masha ni gaw awjau ni kaw mara raw ma ai, awjau ni gaw kadai kaw bai raw ma ai kun, ngu ai ga san hte shawng htai ya hpang na re. Jau ni mara raw la mayu sai i nga jang, gara jau kaw timung mai sa ai, bai sara daw kaw mung mai sa ai, tinang kam ai, tinang kam ai jau langai ngai kaw mara raw la mai ai. Ya gaw, nawku hpung hku nna gaw, hpung masha ni hpe mung, anhte jau ni mung i, shata mi hta kalang mi gaw, law htum mara raw la yang, tinang a wenyi hpe jasan seng da ai lam htuk ai, nga nna sharin ya, dai majaw, mara raw ai hpe jawm shakut ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Bai lahkawng ngu na hta gaw, Lungsha Yang jau ginwang, Ntsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna ya, Njang Dung jau ginwang hta e sa shanu nga ai, magam bungli a majaw Pangwa de gan du taw nga ai Stephen Nawhkum Zau Tu san ai ga san hpe htai ya na, Katolik nawku hpung hta misa hkungga nawng jau ai gaw ahkyak dik ai re nga nna tsun ma ai, teng ai kun, hpa majaw rai kun, nga nna san da ai. Zau Tu e, misa hkungga hta e hpung masha langai mi chyoi pra ai hkum hpe hkam la ai shaloi shi gaw Madu Yesu hte Karai Kasang hte langai sha jawm pawng wa ai, communion ngu ai, English ga hku gaw, Latin ga hku gaw communio ngu ai, anhte chyoi pra hkum hkam dat ai hte, ngai gaw Yesu hte langai sha tai wa ai, ngai hte nye manaw manang ni langai sha tai wa ai, nawku hpung ting hte ngai langai sha tai wa ai, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi hte ngai pawng wa ai, communion ngu ai dai de sa wa ai. Yaw, grai sung ai, yaw, grai sung ai. Chyoi pra ai Trinita Karai Kasang Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi hte rau, ni htep dik, atsam rawng dik, hpung shingkang n-gun atsam rawng wa ai, hkum tsup dik hku nna matut mahkai kanawn mazum mai tsawra ai lam re, chyoi pra hkum ngu ai gaw. Anhte a Katolik tara laika buk kaba CCC ngu ai, Wa Sara Byin Yawhan Pawlu lahkawng sen htu nna shapraw da ya ai, nawku hpung ting hkan ai tara laika buk dai kaw e, chyoi pra ai hkum gaw nawku hpung hpe hkrung nga shangun ai lam lahkawng nga, dai yan gaw nawku hpung a kahkyin gumdin ai lam hte Karai Kasang a asak sindan hta shang lawm ai, shang lawm lu ai ahkaw ahkang rai nga ai. Chyoi pra ai hkum, misa hkungga gaw dai lam hpe shadan shaleng ya ai, atsam rawng ai, atsam kaba dik ai kumla re ngu nna sharin ya ai. Ndai lam hpe yu nna, Katolik nawku hpung masha ni misa hkungga de sa lawm ai shaloi, kaning re ai myit jasat de sa lawm ra ai, ngu ai hpe shadum ya ai rai nga ai. Dai majaw, misa hkungga hpe anhte Yesu si hkam ai hpe myit dum ai, majaw myit dum ai ngu ai sha n re, Yesu hkum nan nga ai ngu ai hpe anhte kamsham ra ai ngu ai hpe nawku hpung sharin ya ai.